Chinram Au Aw rak thlir rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini September ni 10, 2025, zinglam ih thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Kali peng thlang lamah do awknak sosang peh. Ralhrang 30 an thi ih panga an kai ngah. Ralhrang pariat an thi. Ralhrang in NLD palai hlun pawl an teltumnak NDF party telin party pali an bal. Malaysia ah Myanmar rammi 41 an kai. Israel in Qatar ih Hamas umnak hmun an kap timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Kali peng thlang lamah do awknak sosang peh. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng thlang lam ih Chin ralkap pawl control mi Kali Kankaw lamzin ih um Cianta khua cu ralkap kawngsil in ralhrang P2C le Biusawṭhi cawhrawi mipum 200 rual lai hmangin September ni 5 ihsin mani sun tiang hmunram an nor rero lai ih do awknak sosang tuk lai, tiah mipi ralkap thawn naivaitu mi pakhat cun a sim. August thla lam ihsin an kap aw rero zo nain cutlukin a sosang lo. Khattawkin an kap aw phahphah men. September ni 5 ihsi cun Kawl ralhrang lam in a burpin an rak nor ih do awknak sosang tuk, tiah thuthang hram cun a sim. Kali Kankaw lamzin tluan ih Kawl ralhrang pawl umhmun an khuarnak Kabani Camp, Manṭaw, Awngtaya, Khuahlun Khuathar le Biusawṭhi pawl an lalnak Cianta khua ti pawl cu CDF KKG Major Operation hmin in Chin ralkap ṭangrual pawl le an ṭuanpi pawl in 2025 February thla ihsi thokin beipi an thlak ciamco ih thla hnih sungah an lak fel ngah theimi a si. Rallam ramkhel lam ih a thupi tukmi Kali Kankaw lamzin cu ralkap kawngsil khal in hrilawknak an tuah hlanah lakkir sal rori an tum ve ih ralkap tampi hmangin hmunram nor rero an si. Chin ralkap ṭangrual pawl khal in an lak ngah zomi pawl sungkir sal lo dingin theitawk an rak kham ve ih nitin rori in do awknak sosang, tiah thuthang hram cun a sim. Hi ṭum do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung panga lenglo an thi zo ih hriamhma ngah khal minung 10 lenglo an um. Kanmah ṭangrual lam ihsi khal in paralṭha ṭhenkhat in hriamhma an ngah ve. Ralkap kawngsil hin December thla an tuah tummi hrilawknak ding hrangah Kali Kankaw lamzin hi control ngah rori an tum ih ralkap tam tuk hmangin hmunram an rak nor. Hitawk lam khalah hrilawknak tuah thei dingin hmunram cia neh thei an tum, tiah PDF palai in a sim. Ralhrang 30 an thi ih panga an kai ngah. Sakai ramṭhen Kawlin pengkulh Wantu khuapi ihsin ra puak hmunram nor ralhrang pawl cu lamzin ah an rak kap ih minung 30 hrawng an thi. Ralhrang nunglai minung panga an kai ngah ih ralthuam tam tuk an long ngah, tiah PDF palai in a sim. September thla zarhkhatnak ihsi khan Wantu khuapi kiang ih Khamaya 111 Battalion le Khamaya 120 Battalion ihsin Kawl ralhrang pawl in Wantu khuapi nisuahnak lam ih Ṭhohcianṭaw khua ah hmunram an rak nor lai tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak kap. Kawlin PDF Battalion pawl telin tualsung hriamkai ṭangrual pawl in Ṭhohcianṭaw khua ah an va luhcilh ih Kawl ralhrang pawl cu lusam mang loin an tlansia thluh. Ni thum sung nasa ten an kap aw ih Kawl ralhrang lam ihsin minung 30 hrawng an thi. Kawl ralhrang pawl hi hramlak ah an tlan thluh ih kan dawi ciamco. Do awknak kan ṭheh in ralhrang mithi ruak 30 hrawng kan la ngah ih nung in panga kan kai. Ralkap kawngsil in Kanbalu, Kawlin le Wantu peng pawl ah hmunram cia neh thei dingin hmunram rak nor an si, tiah PDF palai cun a sim. Ralhrang pariat an thi. Sakai ramṭhen Kanbalu peng ah ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak le hmunram thingthlai vak Kawl ralhrang pawl cu drone in bom an rak thlak ih ralhrang pali an thi, tiah Air Force One ṭuanvo neitu in a sim. September ni 5 sun hnu ah khan Kanbalu peng Bukunglan sungah ṭanhmun khuar ih um Kawl ralhrang pawl le motorcycle thawn hmunram thingthlai vak Kawl ralhrang pawl cu drone in bom an rak thlak. Bom puak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung pali an thi ih tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo ten dung an sip thei thluh sal, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Zici-u, Cicin, Bukunglan sung, Yamanilan sung pawl zawh ih khualtlawng veivak mipi pawl siseh, driver pawl khal fimkhur ten veivak dingah le Kawl ralhrang kiangah rei tuk ding lo dingin mipi ralkap in an theihter. Paku ramṭhen Ṭawngu peng khalah Kawl ralhrang pawl ṭanhmun an khuarnak le hmunram thingthlai vak Kawl ralhrang pawl an rak kap ih minung pali an thi, tiah PDF hotupa in a sim. August ni 24, ni 26 le ni 30 ah khan Pare khua ih umhmun khuar Kawl ralhrang pawl cu tualsung hriamkai pawl in sniper in an va kap. Kawl ralhrang pahnih an kap that ih mi pakhat in hriamhma a ngah. Cutivek thotho in September ni 2 zinglam nazi 10 hrawng khalah Ṭawngngu Liktu lamzin ih um Tanmu ṭawng kem khal tualsung hriamkai pawl in an va kap. Kap hnih kah awknak nazi 1 hrawng an rei ih Kawl ralhrang lam ihsin thi le hriamtuar an um nain an fiah thei hrih lo. Cun September ni 7 ah khan ralkap kawngsil ih Zale kem ihsin Ṭawng Zale khua lamah hmunram thlingthlai vak Kawl ralhrang pawl cu Zale kem le Ṭawng Zale khua karlak an thlen zawngah tualsung hriamkai pawl in lamzin ah an rak kap ih ralhrang pahnih an thih tlunah ralhrang pathum in hriamhma an tuar. Tualsung hriamkai pawl cu mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah ṭuanvo neitu an sim. Ralhrang in NLD palai hlun pawl an teltumnak NDF party telin party pali an bal. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralhrang commission in tuah an tummi hrilawknak ah tel ve dingin register tuah zo NDF party telin ramkhel party pali cu ralhrang hnuai ih Union Election Commission in an ṭhiat balsak thu September ni 9 ah an than. Hitivekin party an balsaknak san cu biakhiah an tuahmi palai an kim lo ruangah le party zung um ding zat an tuahmi a kim lo ruangah a si, tiin ralhrang hnuai ih UEC cun an sim. An balsakmi party pawl cu NLD palai hlun pawl an teltumnak NDF, DNP, The Women Party Mon le The Union Farmer and Worker Force Party pawl an si. NDF party ah hmin ra petu pawl, Hluttaw palai dinhmun ah dilnak thehluttu palai hlun pawl minung kan tam tuk zo ih, Yangon ramṭhen ahcun kuku cun siar lo palai kan kim zo. Hitivekin in ra zuampitu nan zate parah kan lungawi tuk, tiah Daw Sandra Min cun a telnak ding NDF party an ṭhiat balsak thu tlangthannak an neih hlan nikhat duh ah online parah a ngan. Ralhrang Commission cun December ni 28 ihsin a ṭumkhatnak hrilawknak tuah a si ding tiin thu an suah zo ih ram pumhuap dinhmun in party pakua in hrilawknak an cuh ding. Cuih party pakua lak ihsin party pathum an ṭhiat balsak ruangah USDP, Dayinta Silung Nginguji Party, PPP, Ciaphiu Party, U Kuku U kaihhruaimi PP le Ṭawngtu le Tama Phuanphiu Ṭuṭei Party pawl lawng an tangthlang a si. Malaysia ah Myanmar rammi 41 an kai. Malaysia ram Selangor ramkulh Puchong khuapi rawldawr pawl cu September ni 8 zan ah Malaysia palik in operasi an luhcilh ih zianghman nei lo Myanmar rammi 41 telin ramdangmi 55 an kai, tiah Malaysia Lawaka zung in September ni 9 ah thu an suah. September ni 8 zinglam nazi 1 hrawngah Puchong khuapi rawldawr pawl cu Malaysia palik in operasi an luhcilh ih ramdangmi 60 le rammi 274 an cek. Cumi sung ihsin Indonesia pasarih, Bangladesh pathum, Myanmar 41, Pakistan pakhat le Vietnam pathum an kai. Kai ngahmi pawl cu kum 23 ihsin kum 47 hrawng an si ih thusuhnak nei dingin Beranang Lawaka zungah an kuat. Malaysia palik in operasi an luhnak hmun hi Myanmar rammi pawl tampi an umnak hmun a si, tiah Malaysia ih thleng Myanmar mi pawl in an sim. Kan dung September ni 6 khalah khan Malaysia palik in Nilai khuapi ih KTV dawr an luhcilh zo ih KTV dawr ih hnaṭuan Myanmar nunau 21 an kai zo. Israel in Qatar ih Hamas umnak hmun an kap. Israel cun September ni 9 ah khan Qatar ram Doha khuapi ih Hamas hruaitu pawl relnak hmun bom an thlak ih Hamas hruaitu mithi an tam, tiah an than. Qatar cun Israel le Hamas buainak ah remnak um dingin kan zuam rero nain tu ihsi cun remnak palai kan ṭuan nawn lo ding, tiah an sim. Israel cun Hamas misualral pawl ralthuam nan thlak ding maw, thah cimih thluh nan si tiang nan ṭang ringring sawn ding ha tiin ralrinnak an pe ih ni hnih sungah tu vekin an nuai ciamcomi a si. Israel in Hamas hruaitu ṭhenkhat umnak innpi an kap, tiah Qatar cun an sim. Hamas hruaitu pakhat cun Gaza hmunram ah Israel le Hamas pawl karlak kahcolhnak ngah thei dingin Doha khuapi thleng remdaihnak palai pawl cu Israel in an hmuibat hrim a si, tiah a sim. Qatar ramleng vuanci zung cun Israel ih cangvaih dan hi leitlun dan an pahbal an ti ih ralring lo zet ih cangvaihnak cu Qatar lam khal in kan zohliam men lo ding, tiin thu an suah. Israel cun 2023 October ni 7 ih Hamas misual ral pawl in Israel an luhcilh lai ah minung 1200 an that. Minung 250 an kai ih hi ṭum ah mawhphurhnak neitu pawl kan domi a si, tiah thu an suah ve. A liamcia zarh hnih hrawngah khan Israel in ramleng ih um Hamas hruaitu pawl cu kan hawl ding ih kan that thluh ding tiin ralrinnak an rak pe zo. Israel ralkap bawi pakhat cun Hamas hruaitu a tam sawn hi ramleng ah an um thluh ih cu pawl khal kan hawl suak ding ih kan that thluh ding, tiah a sim. Israel in Doha khuapi ih Hamas hruaitu pawl relhnak hmun bom an thlak ruangah Qatar ih um USA Embassy khal in Doha ih um America rammi pawl cu hmun himnak ah ṭhawn a thluh lawk dingin ralrin peknak thu an suah. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Zanlam ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.